Pamiarsa, silih tunggil upacara sakral sané kantun lestari tur madué tetuek sané ageng inggih punika matatah. Upacara matatah matetujon antuk ngreret indria utawi satripu ring angga sarira. Upacara matatah nénten wantah ritual adat, nanging taler spiritual ring sajeroning ngembasang angga sarira, sané luih saha ngreret indria tur ngicalang satripu ring angga sarira. Upacara matatah kamargiang majeng anak alit sané sampun menék kelih, ngikir nem untu, satmaka nglanyingang pikayunan utawi manah budi pekerti antuk nincapang mulat sarira. Untengnyané antuk ngreret indria utawi satripu. Satripu rauh saking kama, loba, kroda, moha, mada miwah matsarya. Nglintangin matatah kapracaya olih kramané antuk nincapang rasa mulat sarira, pamargi inucap nyinahang pabersihan angga ring sakancan mala. Suatu diri peserta itu yang masih terliputi atau menonjol sifat yang ada di dalam peserta tersebut yang disebut dengan sadripu. Jadi dengan pelaksanaan upacara matatah niki, kita harapkan supaya sadripu yang ada di dalam diri peserta itu supaya bisa disomya. Sehingga dengan adanya nyomya, apa namanya, sadripu yang ada di dalam diri peserta matatah itu, sehingga nanti kita harapkan mudah-mudahan anak tersebut terjadi perubahan sikap dan mentalnya. Paling tidak dulunya dia ada sifatnya ngambek, setelah kita ruat dalam hari ini, masanggih masa dan lain sebagainya itu, mudah-mudahan sikapnya bisa berubah. Upacara matatah pinaka cihna krama Bali sida ngraksa saha nglestariang tetamian budaya miwah spiritual. Tios adat, upacara inucap dados dasar ngwentuk moral miwah etika. Matatah dados pangéling-éling antuk mulat sarira, wicaksana ring sajeroning nglintangin kauripan. Upacara matatah kaptiang sida nglimbak becik, saha ngwentuk karakter sané kuat, ngreret indria, utawi ngicalang satripu, mangdané sida mawasana becik majeng keluarga, krama miwah ring jagaté. Yana, Bali TV.